Wten-iyi c'est vrai di Micli, xemsa terṣaṣin. Ma d ṣṣeḥḥa, ddeqs-iw tura, nnuqleɣ-d. Malheureusement, il en reste des séquelles. Teǧǧa-yak-d ccama tameqqrant i tikli, i ṣṣeḥḥa, tikli, ouais, tikli, tḍurr-ik aṭas. Oui, aḍar-iw yenqes quand même de 5 centimètres, donc 5 centimètres. Ttarraɣ, c'est des talons que je porte, donc ça me gêne un petit peu di tikli, mais c'est des accessoires ɛla kulli ḥal. Wigad-agi, l'essentiel, c'est d allaɣ. Xas yenṭer wallaɣ ass-agi, mais il est quand même au beau fixe. À partir, il fallait pas capituler. Donc je me suis battu difficilement, certes. C'est comme un tourbillon. Je me suis battu, donc je suis revenu à la surface. Nnuɣ akk snifift, ur yi-tejbid ara. Tessusef-iyi, tḍeqqer-iyi-d à lber. Mais un lber, entre guillemets, quoi. Parce que les souffrances, la vie, on ne sait pas qu'est-ce qu'il nous réserve du jour au lendemain. Mais c'est grâce à l'appui des gens. Tegra-d lkuraj i kif ttmeslayeḍ, Ɛli, lliɣ di tmurt, sɛeddaɣ setta wagguren sur un lit allongé. Ur zmireɣ ni ad ḍewreɣ ar lǧiha tayeffust, ni ar lǧiha tazelmaḍt. Ur zmireɣ même pas ad naqleɣ aqerruy-iw, axaṭer ṭṭfen-iyi les fixateurs sur le côté droit de la jambe, axaṭer aḍar-iw yeṭṭerḍeq. J'ai une perte osseuse importante au niveau du fémur. Alors, Xellṣeɣ adrar s idammen-iw. Alors, setta wagguren i sɛeddaɣ di tmurt asmi ttwaliɣ s rṣaṣ, c'était vraiment l'enfer. Ẓran-iyi lɣaci s kra n win, c'est des milliers de personnes qui sont venues me voir à l'hôpital. Tout le monde m'a donné pour mort. C'était fini, c'était fini. Yuɣal asmi d-wwḍeɣ ɣer deg Fransa, quand même, xedmeɣ une grève de la faim. Une grève de la faim à la clinique des Orangers, qui a été soutenue par les étudiants de l'ensemble du territoire. Donc, le gouvernement a lâché, a donné du lest. Donc, serrḥen-iyi-d, ruḥeɣ-d ɣer deg Fransa. Donc, ma d-wwḍeɣ ɣer deg Fransa, j'ai trouvé un peu la médecine française, mačči am tin n ɣur-neɣ, teẓram di tmurt, au lieu de bnun des hôpitaux, neɣ ramener du matériel, bnun leǧwameɛ, alors que même des thermomètres ur ten-sɛin ara dans les hôpitaux. Donc, teẓram tamurt-nneɣ amek tga, twalam anda tewweḍ, u mazal s anda taweḍ. Donc, asmi d-wwḍeɣ ɣer dagi, am akken umneɣ ad naqleɣ, xaṭer walaɣ ils sont compétents. Ils sont compétents. Donc, mi d-ḍsiɣ akkenni, am akken, dagi ma akka win ar le bloc opératoire, quand même, ils mettent beaucoup plus de chance de leur côté. Donc, ad k-d-iniɣ d lkuraj, ur ẓriɣ ara. Jusqu'à ce jour, je sais pas. Xellṣeɣ adrar s idammen-iw. Ad d-yeqqim later-iw, xas seg wul n ar da tesfeḍ. Wid yettganin di lmut-iw, wid yettganin di lmut-iw, yessamsen isem-iw kul tizay d-mlilen. Aṭas i ǧǧiɣ si lḥeqq-iw. Ar muqleɣ seg lexxaxen. Wteɣ dliɣ f nnif-iw. Ufiɣ. Ihi, donc, Aṭas i s-iqqaren Lwennas iḥreq barrage, Lwennas ixdem aya, Lwennas ixdem aya. C'est vrai qu'il y a pas eu beaucoup d'occasions bac akkenni ad ilin des témoignages ɣef l'affaire-agi-nni. Il y a eu un seul témoignage public i yettwaxedmen le 20 avril, juste qui a suivi l'affaire-agi-nni. Nekk i t-id-ixedmen di l'université Tizi Ouzou, mais depuis, ulac. Nexdem des témoignages, nceggeɛ des témoignages à Algérie Actualité, mais ur d-ffiɣen ara, nceggeɛ akk ar iǧernanen n Lezzayer, ulac wi t-id-ssufɣen. Ssufɣen-d ayen i d-nnan iǧadarmiyen n Micli, mais ur d-ssufɣen ara ayen i d-skaddben iǧadarmiyen, ssufɣen-ten-id, mais ayen i sen-nefka nekni, ṣṣeḥ, wid i yeẓran taluft, ur tt-id-sseddan ara deg iǧernanen. Donc ulac, ur ɣ-tettunefk ara l'occasion i wakken ad ntémoigner. Ass-agi ad tettunefk l'occasion, on va essayer de nini au moins les points les plus importants. Donc Lwennas ur yeḥriq barrage, ur sɛiɣ d acu i yexdem, ḥebsen-t-id iǧadarmiyen, iḥbes-d, netta d sin yimdukal-is daxel n ṭṭnubil, ṣubben-d ifassen-nsen, refden-ten ar igenni, akken i sen-d-nnan iǧadarmiyen-nni. Nnan-asen alit ar Land Rover, iǧadarmiyen ruḥen ad alin, Lwennas ibɣa juste ad iẓer, ad sen-yini iǧadarmiyen, acuɣer aɣ-tḥebsem? Yenna-yasen, acuɣer aɣ-tḥebsem? Ifassen-is d asawen, ifassen-is ulin s igenni. Ur yerwil, ur d-irfid ajenwi, ur d-irfid walu. Iǧadarmiyen ur bɣin ara ad sen-ihder, ur bɣin ara, ils ne voulaient pas comprendre. Ḍeggren-t-id s la crosse n Tmegḥelt, ḍeggren-t-id, iteddu-d ad yali ɣer ɣur-neɣ, axaṭer nekk d umeddakel-inu nniḍen, nuli déjà ɣer ṭumubil. Lwennas iteddu-d, ifassen-is d asawen, iteddu-d ad yali ɣur-neɣ, smaren-as 3 neɣ 5, ma ẓriɣ ara, ttaf lmitra neɣ 2, même pas. Alors Lwennas mi t-wten netta, imagine, akid rafal-ines xemsa terṣaṣin ar uɛebbuḍ, yeɣli-d ar gar iḍarren-nneɣ, ar gar-aneɣ, ɣef iḍarren-nneɣ, nekkni nejmeɛ-it-id, bien sûr, mais de toute façon, après, ur ǧǧin ara lecwa, parce que cudden-aɣ ifassen-nneɣ s les menottes. Cudden-aɣ ifassen-nneɣ s les menottes, ḥaca yiwen ufus kan i yellan, i yettwaserrḥen. I yettwaserrḥen. Donc, tura ayen yeḍran yeḍra, l'essentiel c'est que wten-t kan akka kan à bout portant zdat-sen. Ḍeggren-t-id am akken ad tḍeggreḍ mačči d lɛebd, ḍeggren ar daxel-nni, ar daxel-nneɣ. Wwin-aɣ ar sbiṭar. Ils ont eu quand même la gentillesse, wwin-aɣ ar sbiṭar. Mi wwḍen ar sbiṭar, ḍeggren-t-id diɣen kif kif, ḍeggren daxel Land Rover, d ayen i neẓra gar wallen-nneɣ. Mi iruḥ uxeddam-nni am s-qqaren n sbiṭar, ad as-yini s leɛqel neɣ ayen, iɛeggeḍ fell-as uǧadarmi-nni. Wigad i t-isxewḍen. Iɛeggeḍ fell-as uǧadarmi-nni, yenna-yas, ḥbes truḥ l'expression-nni, mais dans le sens, xaṭer yenna-yas jemɛet-tt d aqjun, ḍeggret-tt ar lqaɛa, aqjun, tu vois, kelb s taɛrabt. Ttmektiɣ, yenna-yas ǧbed Rebbu, xelli mut lkelb. Voilà, c'est ça. C'est ça. Mais de toute façon, que marqué-tt. Cfiɣ-as même témoignage-nni-inek de Marqué-tt, c'est aucun problème. C'est-à-dire, il est inscrit, je pourrais jamais comme ça. Bnadem i bnadem yeqqar d amenzu n yennayer ass-a. Nnan